Dolong, halatum na hithi kuda dolong. Nangli pen neli ta dak gari motor auto kadokave veklong, halatum ta veklong. Nangli pen neli ta keng-op jorlong, halatum ta jorlong. Ilitum akhei atum ta election thurlong, halatum ta thurlong. Ilitum akhei atum ta MAC council anghoi kelongji aron do, halatum ta council along anghoi kelongji aron do. Nangli pen neli ta sok tiki long, halatum ta sok tiki long. Nangli pen neli ta nok tiki long, halatum ta nok tiki long. Ante kopilo cheprek dolang ke? Karbi Anglong puta ire damnoi. Karbi Anglong pu ke-ir nangji kenangsi avedetlo athema, ilitum pen halatum acheprek avedetlo ke. Pini neli kacharju kangtung abang ke, ilitum akhei atum haladak mane Bihar, UP non damte lapuson thot ajakong long dam ma. Neli pini ta lampar le pu kali, barso kedo athai ta long dam ma long damde ma. Barpi kedo athai ta long dam ma long damde ma. Jakong kelong abang aphi alam lo. Jo lasi dak Karbi atum abang ke pini akachingki me ta akele lo. Lapen neli ethe ningje ingtung arju ai tahai mene seta ningjedetpo. Kachingki me abang akele chingki medet. Akele pulote lake kosonlo pupo ho, kaprek abang ke excess lapen abisi pulo do mati, akele, Karbi alam akele pulo mati. Kachi abat. Kachingki me abang akele abat chingki medet pulo tangte lake kachingki me kali, lake kilik pu. Amethang chipivir set akachingki me pute lake kachingki me kali, lake kilik lo. Pini ke ilitum ke larang deng si nangleroklo jo. Kachingki me pu amat to, do thai ve thak thai ve jinso me-ong pu la hala hem thinat hem pachikim hop nang pu. Hem chikim hoplo. Konane pen thepak amu imu vanloklo, ha longle pipchoklo. Athepak arong nangtanglo. Ha hem asar nung jirtanglo, thepak pathi-ulo, ehem nangthonkok ba. Oh, chingki mepik. Thepak nangthon le. Rongpi hem sorang thonthe ta, tuma, latum nangthonjo. Oh, chingki mepik. Amat ilitum abang ke chepekchet, chepekchet amat pini abang ke kopilo. Non anpar ke mo apor dam bom de Sangma aram ateng pu. Athema dora bruilo pulo tangte daksi ilitum chepachorpo, cheparupo, mane osa dopo, ko mane ong dopo, daksi anpar ke mo abang ke thangta chipunu long anpar ke Sangma aram lo. Mamsik kangnang pu do ke di. Mamsik kangnang pu ke phri ong, sik ong, phri ong, sik ong pu lake langni memulo lake. Chiphri dolo lake. Oh. Ephong asing thang te dojoi memulo. Athema kiphri lote lake sikchet, sikchet pong mo ke thangta binolo. Lasi mamsik kangnang lo pulo tangte thangta binolo sok hai ke. Si pini dak non kachiri nangji apor lo, non ta emek kephrang me-onglo. Non iphu nangthengderder, elongri arlo iphu nangthengderder, avi nangpili sen anta emek phrangphe lang pulo tangte por nampo neli dak lampar le kaningje kali, arnam nangsun tuk le nangthan seta itum ke mek phrangphe lo. Non la-an ereng sodet avi lithor anta mek phrangphe lang pulo tangte. Non dak ilitum adung het pulo, hala Bokajan jo, hala Tisso Sangho atum anatthu. Council along lake ilitum ason monit jongjong pu atum kalilo. Council along arpu kedo atum, officer atum. Halatum kedam abang ke, hala Bokajan anatthu la hithi kulat ahum tin along a-license doma, avema, license chokma, chokchema pu karju dam kedam ahut, katarlip dam ahut. Halaso ahutsi anerlo erdang aporsi ketheng kechokdun avi pili thor. Athepi abang kopilo, athepi abang ke komatsi kechokma, komatsi kechokchema pu alam neli pudam nangtung kali. Kosonsi nangkechok nangketheng hai pu abang matha meme. Non ilitum bisar alam ilitum damlo, konane Kurjarong, Kurjarong thepo. Don pharo phothrok dolo amat ilitum abang motor pen damlo. Amat komatne hem oso nengdoidun phit amat chingkoi buplo. Nangli halabangso oso aphan lapu-an don pharo phothrok akurjang bong thengtekang hai ma. Asap ke mathalang di. Neli odet te mo neliphan nangpachesakdet lang pu mathadet lang. Seta halatum abang Karbi Anglong arlo kedovek atum, lo charli asong atum aphan, council along arpu atum aphan thenghaidet kopi apotlo? Kaphere avedetlo. Non laso chetongsi aphrang. Alamsi neli pudam, non aphi alam neli pudam ni. Halaso aphrang ke kaphere avedetlo. Dak kedo Karbi atum ke kachesong theklang atum kalilo. Nangkangchek hailang, nangkachesong hailang atum kalilo pu abang ke aning kethe dokoklo. Laso apotsi laso angdeng an damdet haidetlo. Diphu ahithi angbong chitim along. Diphu ke non kai kimi ke lake Karbi Anglong arong araklo. Diphu ahithi angbong chitim alongsi lang-ok kejor akurja si Karbi aphan amahang along nopak pen chortap hai pulo tangte, ilitum konatlo ining kethe thai dolang ke? Inglong atok ano abang ke pujok lo Diphu ahithi angbong chitim along nopak pen nangthuhai pulo tangte. Alamthe pi abang ke nangphere hai abang, nangphere abang avedetlo. Seta kadokave thurpaklo, chesonglo, lang-ok ahithi, la nopak pen kethu kangthan karsak abeha an ke ingkir labo la keche atum aphan pulo, ingkir klinglo non ke, thenatlo ke. Asap ke thiriklo. So Karbi atum aphan itum matha krang ne. Chupudet, chongchekdet, pini pasisakdet pulo tangte mo ke itum aphan pasisakdet tahai ke non ke thirichet. Thenatlo, kathenat abang dolo. Paklem longledetlo. Lasi halaso ta neli pu. Lang-ok ahithi ingkirchor abang chokche Diphu hi, Diphu ingkirchor abang chokche. Dak Phelangpi, Prilu konat ma Karbi Anglong adangpi an ke kechenglo la, non amat la ok kejor noke nopak pen kethu kangthan karsak laso abeha an ke ingkir kling ning pajor longledet ne. Lahailo kachesonglo. Lapensi cheng nangpo ilitum.